Гъащӏэр зэпэшэчауэ, дызэрыхуейм хуэдэ дыдэу хъуркъым. Ди мурадхэр зыӏэрыдгъэхьэн папщӏэ, гугъуехь псоми дыпэлъэщыфын хуейщ. Тегъэчыныхьауэ абы дыхущӏэкъумэ, тхузэфӏэмыкӏын щыӏэкъым. Ауэ, дауикӏ, абы бгъэдыхьэкӏэ щхьэхуэ хуейщ, ди гур къабзэу, дахэу, зэлъыӏухауэ щытмэ, псори къыдэхъулӏэнущ. Икӏи, дауикӏ, сыт хуэдэ ныбжьи ирехъу, гукъыдэж, упсэуну гукъыдэж уиӏэн хуейщ. Жьэгум де си ныбжьыр дэнэ нэсами сымыщӏэу. Тут Анатолэ Къэралбий и къуэр 1393 гъэм Старый Крепость, иджы Бахъсэн къалэ жыхуэтӏэм къыщалъхуащ. Къызыхэкӏар мэкъумэшыщӏэ унагъуэщ. И адэ-анэр колхозым хэту я гъащӏэр яхьащ. Езыхэр бынунагъуэшхуэт, зэкъуэшиплӏрэ зэшыпхъуитӏрэ хъухэрт. Зэманыр хьэлъэт. Зауэри гъейри къызэзынэкӏа цӏыхухэр зэрахузэфӏэкӏкӏэ лажьэрт, итӏани зыхуей хуэзэхэртэкъым. Дэри гугъу дехьу щытащ, дэ ди закъуэкъым, псори гугъу ехьу щытащ зэманым. Зэман мытыншу цӏыхум зыхуейр ямыгъуэту а зэманым ауэдэу щытащ, ауэ ди адэри ди анэри колхозым щылажьэу дэ ди сабиигъуэр зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дэри дадэӏэпыкъуу, езыхэми икӏи къыддэӏэпыкъуу яхузэфӏэкӏыр къытхуащӏэу дыкъэхъуащ. Толэ курыт школым щыщӏэтӏысхьам фӏы дыдэу еджащ, и сурэтыр блыным фӏэлъу, сыт щыгъуи щапхъэу къагъэлъагъуэу щӏэсащ. Дэтхэнэ щӏалэ цӏыкӏури щысабийм къыщыщӏэдзауэ топ кърихуэкӏыу уэрам дэтащ. Сэри си сабиигъуэм топ сыджэгурэ мис абдеж футболым сыщыдихьэхащ, игу къегъэкӏыж Толэ. 1791 гъэм курыт еджапӏэр къиухри Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и мэкъумэш факультетым зоотехник хъуну хуейуэ, абы кӏуэри экзаменхэр хъарзынэу итри щӏэхуащ. А гъэ дыдэм щӏалэщӏэр гулъытэ щыхуэныкъуэм, и адэм машинэ къыжьэхэуэри дунейм ехыжащ. Быних къызыхуэна фызабэм и ӏуэхур хьэлъэ хъуами, и сабийхэм ӏэщӏагъэ иригъэгъуэтащ, езыхэри къызэрыжэпхъыу я анэм зыкъытрагъэхьэлъакъым. Нэхъ гугъужыкӏ дехьу, нэхъ мытыншу, сабий защӏэу дыкъызыхэнауэ, ди анэ закъуэм ауэдэу дыкъанэри, адыгэм зэрыжиӏэщи, лӏара тхьэмыщкӏэ къэнар псэунут жари, икӏи дыкъэнащ, икӏи дыпсэуащ, ауэ дыкъызыхэкӏарикӏ ди ади тщымыгъупщэу, ди ани тщымыгъупщэу, гугъу къызэрыдехьари тщымыгъупщэу. Фӏыкӏэ тхузэфӏэкӏымкӏэ зыдгъэлъагъуэу ауэдэу дыкъэкӏуа. 1790 гъэм университетыр ехъулӏэныгъэхэр иӏэу къиухащ. А зэманым еджапӏэ нэхъыщхьэ къэзыуха ныбжьыщӏэхэр щӏыпӏэ жыжьэхэм ягъакӏуэт щылэжьэну, фӏыуэ еджахэр ди щӏыналъэм къыщагъэнэжт. Толэ фӏыуэ къызэриухам папщӏэ Прохладнэ куейм ягъэкӏуащ Калининым и цӏэр зезыхьэ колхозым зоотехникыу. Мэкъумэшым и лэжьакӏуэр мылицэм дауэ къыщыщӏидза жыфӏэу ффӏэгъэщӏэгъуэн къыщӏэкӏынщ. Сэри ар зэзгъэщӏэну сеупщӏат. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, Прохладнэ куейм илъэсым щӏигъукӏэ щылэжьауэ, 1707 гъэм унафэ къыдэкӏат нэхъыфӏу лажьэхэр къыхашурэ МВД-м ягъакӏуэу. Толи хъарзынэу зыкъигъэлъэгъуати, гу къылъатэри къыхуагъэлъэгъуащ мылицэм хыхьэну. Сэри хьэуэ жысӏакъым, сызэрыцӏыкӏурэ пэжыр жыӏэни, сэри сфӏэфӏу щытат мылицэр, формэр сфӏэфӏу щытат. Дэ ди лъэпкъым зыми формэ зыщытӏэгъаи, мылицэм хэтаи зыри хэтакъым, япэ дыдэ лъагъуэр хэзышар сэра. Апхуэдэу Бахъсэн РОВД-м участковэу щыщӏидзэри, илъэс щэщӏрэ плӏыкӏэ абы щыӏащ, иужькӏэ инспектор нэхъыщхьэ, ауэрэ паспортно-визэ ӏуэхущӏапӏэм и унафэщӏ хъуащ. Абыи щылажьэурэ 2070 гъэм пенсэ кӏуащ. Мылицэм щылажьэ жыпӏэ щхьэкӏэ япэ къуаншагъэ зыщӏар занщӏэу суд пащхьэм ешэлӏэн хуейуэ, хьэмэрэ зыгуэр ещӏэн хуейуэ ауэдэу щытураӏым. Сэ си ныбжьым къриубыдэу участковэу сыщылэжьа зэманым щӏалэгъуалэ куэди къызихьэлӏэу щытащ, адэ-анэ куэди къызбгъэдыхьэу щытащ, ди быным тӏэкӏу тхуеущий, ди быным тӏэкӏу тхуешхыдэ жаӏэмэ, ауэдэ лэжьыгъэхэр езгъэкӏуэкӏти, сэрэ нэхъыфӏ хъужауэ, сэ сыфӏ жысӏэураӏым, ауэ гъуэгу захуэ теувэжахэу, Цӏыху дахэу, цӏыхуфӏу, къулыкъухэр яӏэу лажьэ ауэдэ цӏыху куэди щыӏэщ. Ар абы щылэжьэху щӏалэгъуалэ куэд гъуэгу пэж тригъэувэжащ, хьэулейуэ уэрамым дэмытын папщӏэ лэжьапӏэхэр къахуигъуэтурэ игъэувт, унагъуэхэм кӏуэурэ ныбжьыщӏэхэм епсэлъылӏэрт, чэнджэщхэр яритырт. Ауэдэ сабийм и адэ-анэ щымысу, егъэджакӏуэ щымысу уепсалъэ хъунутэкъыми, кӏий щымыӏэу, и акъылым зэрынэсынкӏэ дахэкӏэ къапыуигъаӏуэу, пэжщ, къыхэкӏащ абы ауэдэ къызыгурымыӏуар, ауэ нэхъыбэр быдэу уи фӏэщ щӏэ гъуэгу захуэу теувам пэжри къагурыӏуам. Япэкӏэ бгъэжа мывэм ухуозэж жыхуиӏэм ещхьу, органхэм щыхэтхэм щыгъуэ хабзэ тэмэм яхэлъу зэрылэжьар нобэ я сэбэп къекӏыжу. Я щхьэцхэр тхъуами, пенсэм нэсауэ я унагъуэм я ӏуэху кърахуэкӏыу псэухэмикӏ, къэрал ӏуэху кърахуэкӏымикӏ, общественнэ лэжьыгъэ куэди ягъэзащӏэ а щӏалэ губзыгъэ къебжэкӏахэми, Толэ абы я пашэу щыту нобэр къыздэсым йокӏуэкӏри, ящӏа лэжьыгъэм я хабзэ тетар нобэ иджыри сэбэп къахуэхъуж жыпӏэну жыпӏэ хъуну щыту ауэдэу сэ къызолъытэ. Пщӏэ къызэрилэжьар цӏыхухэм яхуищӏа нэмысымрэ яхуищӏа ӏуэхутхьэбзэм теухуа. Командэ куэдым сэбэп яхуэхъуа. Фӏы фӏэкӏа зыри тхужыӏэнкъым. Фӏыуэ щыӏэн Тхьэм хуигъазэ, и щхьэкӏи, и унагъуэкӏи, и бынкӏи, и быным и быныжкӏи. Дэ дыхуэарэзыщ, узыншагъэ куэд Тхьэм иджыри кърит, пигъэлъэщ. Университетым щыщӏэсами, футболымкӏэ гуп къыщызэригъэпэщри абы хэту джэгуащ увыпӏэ нэхъыщхьэхэр ди республикэми ди гъунэгъу щӏыналъэхэми къыщахьу. Абдеж хьэкъыу къыгурыӏуат футболыр и гъащӏэм хэпщӏа зэрыхъур. Ауэрэ лэжьыгъэм сыпэрыхьэри, лэжьыгъэр екӏуэкӏыурэ, лэжьыгъэри хъарзынэт, лэжьыгъэри зэран спортым къыхуэхъутэкъыми, зы махуи футболым, спортым сыкъыхэкӏакъым. Спортыр псори ухэтын щхьэкӏэ узыншагъэ уиӏэмэ, псоми удрегъэхьэх. Сэ узыншагъэ спортым къызэритыр къызгурыӏуат, икӏи сщӏэти, абы теухуауэ спортыр зы махуи хыфӏэздзакъым. Толэ зыпэрыт Урысей Федерацэм и миграционнэ ӏуэхущӏапӏэм и къудамэу Къэбэрдей-Балъкъэрым щыӏэм и ӏэнатӏэм жэуаплыныгъэшхуэ ихьу бгъэдэтт, ауэ щыхъукӏи спортри ӏэщӏыб ищӏыртэкъым, тӏури зэдихьт. Пэжщ, ар япэщӏыкӏэ тыншу къехъулӏакъым. Щыщӏидзагъащӏэхэм тӏэкӏуи къыщыпаубыди къэхъут, ауэ иужькӏэ ехъулӏэныгъэхэр къагъэлъагъуэу утыкушхуэ щихьэм, къыпаубыдын сэ сщӏэрэ, нэхъри трагъэгушхуэу къыдаӏыгъ хъуащ. Ар Маринэ уздэлажьэм нэхъыжьым имыщӏу, топ сыджэгунущ жыпӏэу ущӏэпхъуэжу зэфӏэкӏынутэкъым. Ар лэжьыгъэм къыдэзгъэхуурэ сфӏэфӏт. Зэрыузыншагъэр сщӏэти, хуэзгъэкӏуа. Унафэщӏ сэ органым сыхэтыхукӏэ начальник куэд РОВД-м зыбжани тхъуэжащ. Дауэдэ начальник къэмыкӏуами, си ӏуэхур зыӏутыр къагурыӏуэу, мокӏэ республикэ ӏуэхущ жаӏэу зыми къыспиубыдакъым, ауэ къыспимыубыда щхьэкӏэ уи лэжьыгъэр умылэжьу, уи лэжьыгъэр тэмэму къыумыхьэкӏыу, ар зэи зыри хъунутэкъыми, си лэжьыгъэр япэ изгъэщу, си лэжьыгъэм къыкӏэлъыкӏуэу Итӏанэ мис апхуэдэ футбол ӏуэхури езгъэфӏакӏуэу ауэдэу схузэфӏэкӏащ. Минрэ щибгъурэ блыщӏрэ и гъэм Бахъсэн футболымкӏэ джэгуакӏуэ гуп къыщызэрагъэпэщри, текӏуэныгъэхэр къахьурэ ди республикэм къыщынэмыщӏа Кавказ Ищхъэрэми, иужькӏэ ди къэралми щӏыпӏэ щхьэхуэхэм ягъакӏуэу хуежьащ. Япэщӏыкӏэ Эталон, иужькӏэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ плӏы гъэм къыщыщӏэдзауэ спонсорым зихъуэжати, Автозапчасть фӏащри, абы щыджэгуащ. Ди стадионкӏи дыхуэмыхьэзыру, тэмэмуи дыхуэмыхьэзыру, ауэ сэ сэщхьу футболыр фӏыуэ зылъагъуу щӏалэ зыбжанэ ди гъусэхэт. Псом япэ дыдэрауэ Нэхущ Заурбий Ахмедович жыхуиӏэр япэ секретару Бахъсэн районым щылажьэу щытащ. Икӏи абы и гъусэу Берд Хьэзэрталий куэд иужькӏэ лэжьыгъэ куэди зыслъэгъуа щӏалэр а зэманым Щоджэнцӏыкӏур и цӏэкӏэ зезыхьэ колхозым и унафэщӏу лажьэу щытащ. Мис а зэгъусэу дылажьэурэ, дыздэӏэпыкъуурэ, команда мастеров жыхуиӏэм хуэдэу дыхъури, дэӏэпыкъуэгъушхуикӏ, лэжьыгъэшхуи хэзылъхьар мис а щӏалэхэращ. Къэбэрдей-Балъкъэрым зэи къыщымыхъуауэ, Урысейм и чемпионатым и зырэ еянэ ӏыхьэм нэсауэ щытащ Бахъсэн щыщ футболист гупыр. Къыкӏэлъыкӏуэ гъэми одна восьмой жыхуиӏэм хуэдэу аргуэру Ротор Волгоград жыхуиӏэм дэджэгуауэ щыта дыкӏуэри. Игъащӏэкӏэ пщымыгъупщэжыну гукъинэжышхуэу ди къэрал, ди республикэр зезыхьэ нэхъыжьхэр псори ди гъусэу самолет чартерный рейс жыхуиӏэмкӏэ ди нэхъыжьхэр псори ди гъусэу дыкӏуэри егъэлеяуи дахэу дыщыджэгущи. Ярэби, мыуэдэ къалэ цӏыкӏум, мыуэдэ къуажэ цӏыкӏум къикӏам, къуажэу дабжурат мыуэдэ командэ къыздрахар жаӏэу Тӏэкӏуи хэдгъэзыхьу, ауэ къыттекӏуэри дыкъэкӏуэжа, къыттекӏуа щхьэкӏэ зэрыкъэралу ди командэм и цӏэр ящӏу, Бахъсэн командэр зыӏысыр ящӏу, мис апхуэдэу цӏэрыӏуэ хъуауэ щытар. А зэманым Толя спортым кууэ щыхэтым ар милицэм и инспектор нэхъыщхьэуи лажьэрт икӏи абы къигъэлъагъуэ ехъулӏэныгъэхэм папщӏэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ плӏы гъэм абы къыхуагъэфэщащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм физкультурэмрэ спортымкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэ лъапӏэр. Иужькӏэ минитӏрэ и гъэм ар хъуащ Урысей Федерацэм спортымкӏэ и мастер. Абы теухуа унафэм ӏэ щӏидзащ Олимпийскэ комитетым и секретарь генерал-полковник Ачаловым. Паспортхэр щат ӏуэхущӏапӏэм и унафэщӏу зэрыщытым хуэдэу, абы къыхуагъэфащэ Спартак Налшык футбол клубым и унафэщӏ къулыкъур. А ӏэнатӏэр зэрихьэкӏым щыгъуазэт МВД-м и унафэщӏхэри. Ауэ паспортнэ реформэр къыщежьам лэжьыгъэр куэду зэтрихьати, минитӏ гъэм езым и лъэӏукӏэ клубыр къигъэнащ. Ветеран джэгуакӏуэ гупри ди республикэм япэу къыщызэзыгъэпэщар Толэщ. Нобэр къыздэсым ахэр мэджэгу, гупыр ди республикэм япэщӏыкӏэ и хъууэ къыщежьащ, иджы абы и бжыгъэр пщыкӏутху мэхъу. Къуажэ къэсыхукӏэ, куей къэсыхукӏэ, нэгъуэщӏ районхэм къикӏыурэ зы тхьэмахуэм зэми абы докӏуэ, зы тхьэмахуэм ди дей къакӏуэу мис ауэдэу чемпионат республики среди ветеранов жыхуиӏэр илъэс щэщӏрэ илъэситхурэ мыхъуа абы джэгуӏым и щхьэкӏэ. Толэ зыхэт Эталон ветеран гупыр къызэзрагъэпэщрэ илъэс тӏощӏрэ тхурэ мэхъури, а зэманым къриубыдэу тӏэу фӏэкӏа щытемыкӏуа къэхъуакъым. Адрейхэм сыт щыгъуи чемпион хъуауэ къекӏуэлӏэжт. Ахэр ди республикэм и мызакъуэу Ростов, Краснодар гупым я ветеранхэми ядоджэгу. Ауэ къыхэзгъэщыну сыхуейт Къэбэрдей-Балъкъэрым и мызакъуэу Кавказ Ищхъэрэ псом щыджэгу ветеран гупхэм Толэ нэхъ нэхъыжь зэрахэмытыр, илъэс хыщӏрэ тхурэ зи ныбжь джэгуакӏуэр пашэхэм ящыщу стадионым итщ. Толэ къызэригъэпэщу цӏэрыӏуэ хъуа Эталон ветеран гупым хэтщ зы зэман езым и гъэсакӏуэу Спартак Налшык клубым щыджэгуахэр. Иджы ахэм я ныбжьыр илъэс щэ ныкъуэм нэсащ. Нэхъыбэу профессиональный футболисту Къэбэрдей-Балъкъэрым исахэра иджыпсту Эталоным джэгур. Ахэр сэ икӏи пщӏэ яхузощӏ, езыхэми пщӏэ къысхуащӏ. Дэ командэ профессиональный подход жыхуиӏэм хуэдэу, унагъуэм хуэдэу дызэгурыӏуэу, псори си командэм дей къекӏуэу ауэдэу щыта. Сыту жыпӏэмэ, дэ командэ зэгъэпэща сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи. Тут Анатолэ унагъуэ пасэу хъуащ. Абы щхьэгъусэ хуэхъуну пщащэр и шыпхъу нэхъыжьым къыщригъэцӏыхуам занщӏэу игу ирихьат икӏи кӏыхьлӏыхь ямыщӏу, минрэ щибгъурэ блыщӏрэ хы гъэм университетыр къыщиуха дыдэм, пщащэ кърагъэлъэгъуар къишащ. Нобэр къыздэсым Толэрэ Софятрэ зэгурыӏуэу, цӏыхухэр къехъуапсэу, хабзэ я унагъуэм илъу зэдопсэу. Нобэр къыздэсым икӏи сыхущӏегъуэжыркъым, сыту жыпӏэмэ, Сыщӏыхущӏегъуэжын ӏуэхугъуэ я кум къихуакъым, лейуэ зыри къыспэщӏаубыдакъым, зыри къыспаубыдакъым. Зыфӏэмынэ зыгуэр зыри щыӏэкъым, жаӏэ, ауэ быдэу уи фӏэщ щӏы дэ ди акъыл зэтехуэу тынш ӏейуэ допсэу. Зы пщэдджыжь къанэркъым Софят и щхьэгъусэр щыдигъэкӏкӏэ щымыту, Ар къэкӏуэжыхукӏи шхын фӏэфӏхэр хуипщэфӏауэ емыжьэу, апхуэдэу щхьэгъусэ къызэрыдихьэхар езы Толи и фӏыщӏэщ. А тӏум я кум дэлъ лъагъуныгъэм иджыри къару зэриӏэм шэч хэлъкъым. Гукъыдэжи къарет зэщхьэгъусэхэм зэдагъуэта хъыджэбз Маритэ. Толэ и пхъурылъхур и адэшхуэм и лъэужьым ирокӏуэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и юридическэ факультетым еплӏанэ курсым щӏэсщ, щӏалэ цӏыкӏур илъэс пщыкӏух хъууэ аращ, зэкӏэ школакӏуэщ. Сэ си адэшхуэм теухуауэ псалъэ дахэ куэд схужыӏэнущ. Ар цӏыху пэжу, гу къабзэ иӏэу, цӏыкӏури инри дигъэгуфӏэу, дигъэгушхуэу ауэдэ цӏыхущ. Дадэ ныбжьэгъу пэж куэд иӏэщ. Абы и ныбжьэгъухэр щызэхуэсым дей сэ Губзыгъагъэ, гъащӏэм и дерс ӏэджи къыхызох. Япэ дыдэу упщӏэ, жэуап зыгуэр щиӏэхэм дей дадэ дей сыздэкӏуэр. Дадэ чэнджэщ пэж куэд зытыф цӏыхум ящыщщ. Си пхъурылъхухэм сагъэгуфӏэ, си ӏуэхури къыздаӏыгъри, абы нэхъри сытрагъэгушхуэ, жеӏэ дадэм. Сэркӏэ ахэри мэгуфӏэ, сэри абыхэм сагъэгуфӏэри, уигу щыхэхъуэм дей гугъуехь щыӏэми. Сыт хуэдэ щыӏэми псори пщегъэгъупщэж. Дадэу умыщӏэну щӏалэгъуалэр кӏэлъысым абы. Футболымкӏэ ӏэджэ хещӏыкӏ. Иджыри полицейскэу щытащ ар. Толэм унэ ӏуэхукӏэ ӏэджэ ещӏэ. Хадэр фӏыуэ зэрехьэ. Дэ дадэ и къуэш дыдуращи, абы и дадэкӏэ соджэ. Дэ псори дыунагъуэщи, фӏыуэ дызэрыхущытщ, фӏыуэ дызэролъагъу. Илъэс тӏощӏрэ щырэ мэхъу сэ мы лъэпкъым сыкъызэрыхыхьэри, сытым дейкӏи мы зэщхьэгъусэ Толэрэ Софьерэ сытым дей дэӏэпыкъуэгъу къытхуохъур. Щапхъэ зытрах унагъуэщ, сэбэп хъу унагъуэщ, чэнджэщэгъуи къытхуохъухьэ, сыт хуэдэ упщӏэ диӏэми занщӏэу дыкъыздэкӏуэр мыхэращ. Республикэм и щӏыпӏэ дахэхэм дашэ, дыдаш, псори унагъуэхэр зэгъусэу, сабийхэр ди гъусэу, ди нэгу зэрызрагъэужьын иужь итхэщ. Псори ар щӏащӏэжыр дэ фӏыуэ дызэрылъагъуну, лъэпкъхэр лъэпкъыр дызэрыӏыгъыну, ди сабийхэм мис абы щапхъэ трахын хуейуэращи, мис ар псоми Толэрэ Софьерэ дагъэлъагъу зэрыщытын хуейр. Софье цӏыху егъэлеяуэ цӏыху гуапэщ, цӏыху тэмэмщ. Зы щӏыпӏэ щыӏауэ къекӏуэлӏэжамэ, е ерыскъы ӏэфӏ зы щӏыпӏэ щишхамэ, е ерыскъы хьэлэмэт зы щӏыпӏэ щилъэгъуамэ, дэ дымыщӏэмэ, нысащӏэхэр дызэхуишэсурэ, иӏэт, мис мыр мыбы щыслъэгъуаси, псынщӏэӏейуэ дывгъэщӏыт, жиӏэрэ Толэ ерыскъыр кърихьэлӏэу ар къызыхэтщӏыкӏыну. Софье ди ди пщафӏэу нтӏэ ар зэрытщӏын хуейр, ар зэрытэмэм зэрыдгъэдэхэн хуейр игъэлъагъуэу мис апхуэдэу дигъэсащ. Абыхэм дагъэлъэгъуа щапхъэр дэ ди щӏэблэ цӏыкӏухэм едгъэлъэгъужыну иужь дитураси, мис ар дызэрыӏыгъыу, дызэрылъытэу, ар тэмэму зэрыӏыгъауэ, тэмэму зэрыщытын щапхъэ нтӏэ апхуэдэу дыщытыну дыхуейуращ. Адыгэлӏ шым димыхьэх щыӏэ, Толи шы зэрехуэ, текӏуэныгъэхэр къыщихьу шыгъажэхэм хэтщ. Шыр псэущхьэ дахэщ. Шым удимыхьэхынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ди анэдэлъху Ещрэт Лолэ жари цӏэрыӏуэу, республикэм цӏэрыӏуэу шы илъэс зэрысабийрэ хэтауэ, ипподромхэми дэтауэ, дэни къыщацӏыхуауэ дэ ди анэдэлъхур апхуэдэу щытти. Абы и гъусэу сыкӏуэмикӏ, абы сыкӏэлъыплъми, зэгъусэу шым сытесу, къэзжыхьурэ абы сыдихьэхщ абыжми, итӏанэ шым сыхыхьащ, шыи къэсщэхуащ. Къэсщэхуу зэфӏэкӏакъым, ехъулӏэныгъэфӏи, апхуэдизкӏэ си щхьэр лъагэу сигъэӏэту, Окс жыхуиӏар ипподромыфӏхэм, ипподромышхуэхэм къыщысхьу, гукъыдэжышхуэ къызиту, ари шымикӏи сыхэтащ. Иджыри сыхэтщ, иджыри си шы ипподромым дэтщ. Пщэдджыжьым тхьэмахуэм, тхьэмахуитӏым зэ жьыуэ сокӏуэри сакӏэлъоплъ. Толэ шыри, футбол джэгунри, мэкъумэш ӏэщӏагъэри, милицэ ӏуэхури зэдихьу и гъащӏэр къекӏуэкӏащ, ауэ итӏани сыт щыгъуи япэ иригъэщыр зыт. Сэ фӏыуэ сымылъагъуу сыт хуэдэ ӏуэхугъуи зыми збгъэдэтакъым, ауэ спортым япэ изгъэщын зыри щыӏэкъым. Спортыр узыншагъэщ, спортыр дахэщ. Сэ си ӏэ къызыпекӏуэкӏ щӏалэгъуалэ дэтхэнэ зыми захуэзгъэзэну сыхуей спорткӏэ, спортым здрагъэхьэхыу абыкӏэ заниматься ящӏыну. Щӏалэгъуалэра къэкӏуэну зейр, щӏалэгъуалэр узыншэу къэтэджмэ, щӏэблэ узыншэ уиӏэмэ, къэралри узыншэнущ, республикэри узыншэнущ. Мыхъумыщӏэ ӏуэху кърамыхуэкӏыу спортым хэту ипэкӏэ зэрыжысӏащи, фадэми ефэнукъым, тутынми ефэнукъым, а наркотик жыхуаӏэми дихьэхынукъым. Спортым удихьэх закъуэкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏкъым, абы мылъкуи токӏуадэ. Ар Толэ фӏы дыдэу къогуроӏуэри, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ а гъуэгум техьа ныбжьыщӏэхэм защӏегъакъуэ. Спортым хэтхэм удэмыӏэпыкъумэ, ауэдэ ехъулӏэныгъи ямыӏэнкӏи хъуну. Дуней псом щыцӏэрыӏуэу дауэдиз щӏалэ диӏэхэр. Сэ абыхэмкӏи срогуфӏэ, икӏи срогушхуэр, абыхэм щӏалэгъуалэхэр дэплъеймэ, мобы хуэдэу дыхъуарэт жаӏэнуращи, ахэрикӏ узыншагъэ яӏэу иджыри хагъахъуэу, спортыр хыфӏамыдзэжу. Мис абы гугъуехь куэд ялъэгъуа, пщӏэнтӏэпс куэд ягъэкӏуэдахэщи, ар мыкӏуэду, абы и пщӏэ, и нэмыс зэрагъуэтыжыр абыхэм икӏи гулъытэ лей хуащӏу зэрыщытымкӏэ, мис ахэр ялъагъум щӏалэгъуалэр абы дихьэхыну. Сэ сфӏэфӏщ, сэ фӏыуэ солъагъур, мис ауэдэ цӏыху дахэхэр куэду дэ зэрыдиӏэмкӏэ. Иджыри диӏэщ щӏалэгъуалэ куэд утыкум ихьамэ, цӏэрыӏуэшхуэ хъуауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым къихьэжыну. Толэ ныбжьэгъуу пӏыгъыну гугъукъым. Толэ апхуэдэ цӏыхущи, цӏыхум зэи зытригъэхьэлъэкъым, къыгуроӏуэ, и щытыкӏэкӏи цӏыхум бгъэдэтыфу щытщ, къыгуроӏуэ, мэгупсысэ. Толэ сэ зэриныбжьэгъум щхьа ину берчэт бесын жызоӏэ. Ар щӏэжысӏэр зыщ, зэи сыт хуэдэ проблемэ къэмыхъуами, проблемэр иджыпсту куэдщ. Лэжьыгъэм теухуами, ӏуэху гуэрхэми теухуами япэу къакӏуэр Толэщ. Ар щӏыжысӏэр сэ школ сыщолажьэ. Школым проблемэ куэд иӏэщ еджэным теухуауэ, спортым теухуауэ, искусствэ, культурэм теухуауэ. Сыт хуэдэ ӏуэху къедмыхьэжьэми, Толэ зыхех. Зыхехри къокӏуэ, звонит къещӏ, Анзор, мыхуэдэ ӏуэху къепхьэжьэну зыхэсхати, сыткӏэ сыбдэӏэпыкъун, сыт пхуэсщӏэн? Мис иджыпсту зы проблемэ мыхуэдэу школым дыщиӏэщ, полэщӏэ Москва. къитша итлъхьэн хуей. Ар иплъхьэн иплъхьэну щхьа асфальт теплъхьэн хуей. Асфальтыр лъапӏэщ, изылъхьэнум ахъшэ етын хуейщ. Толэ зы псалъэ жезмыӏэу зыхиха псалъэмакъ щекӏуэкӏыу мыхуэдэу 101 школым школэщӏэ иралъхьэнущ. Зыхихри но къокӏуэ школым. Анзор мыхуэдэу зэхэсха уи ӏуэху дауэ щыт? Иплъхьауэ слъагъукъыми, къэпша, сыт, сыт хуэдэ ӏуэху иджыпсту зепхуэр жысӏати, уей Толэ мырам ӏуэхур зэрыщытыр зэрыжесӏэу, нтӏэ зи щхьэ умыгузавэу ӏуэхур къехьэжьэ. Сыбдэсӏыгъынщ, сыбдэӏэпыкъунщ, асфальт илъхьэн хуейми ислъхьэнщ, ахъшэкӏи бдэсӏыгъынщ. Укъимыкӏуэт, зыхуэпщӏэр сабийщ, сабийм ӏуэху зыгуэр щыхуэпщӏэм дей псапэщи, псапэ дыгъэщӏ, жиӏэри, иджыпсту сытригъэгушхуауэ, мис а мурад сиӏэхэр къесхьэжьауэ и кӏэм нэдгъэсыну ди гугъэщ Алыхьым жиӏэм. Зэрыжысӏащи, Толэ мэкъумэшым хуеджа щхьэкӏэ милицэм хыхьэри а ӏэщӏагъэм ирилэжьэну ӏэмал игъуэтакъым. Абы хущӏегъуэжауэ аракъым, а зэфӏигъэкӏ ӏуэхухэм къыщынэмыщӏа, зэман къигъуэтт илъэситхукӏэ зыхуеджа ӏэщӏагъэр и унагъуэм къыщигъэсэбэпын. Сэ зэи згъэпсэхуну зэман къысхудэхуэркъым. Зыщызгъэпсэхур си жыг хадэм сыщелэжьырщ, жеӏэ абы. Толэ и жыг хадэм и дахагъэм зыщомыгъэнщӏу уоплъ, къабзэщ, екӏуу, хэплъыхьауэ, жыгей, псей зэмылӏэужьыгъуэхэр, удз гъэгъахэр щыхэсауэ къыщокӏ, псынэр, зэнзэныпс жыхуэтӏэр, къыщыщӏож. Ар зыкӏэ ӏэфӏщ, ар зыкӏэ къабзэщи, уефэкӏэ зыбгъэнщӏкъым. Кърухэм, дыщэджэд, павлин жыхуэтӏэхэм къыщакӏухь. Зыщагъэпсэхуу унэ щхьэхуэ цӏыкӏу сыткӏи къызэгъэпэщауэ ӏуащхьэм тетщи, зи жэнэт жыхуаӏэм хуэдэщ мы Толэ и жыг хадэр. Гушыӏэу жаӏэ, мыбы къакӏуэу щысыну зыфӏэфӏ Толэ и ныбжьэгъухэм. Сэ мы жыг хадэм селэжьу къысщыхъукъым, абы сыщыхыхьам деж апхуэдизу гукъыдэж къызетри, жеӏэ Толэ. Игъащӏэ лъандэрэ бахъсэндэсхэр мыӏэрысэ къэгъэкӏынымкӏэ цӏэрыӏуэщи, сэри сигу хыхьэу солэжьыхь мы щӏапӏэм, къэхутэныгъэхэри изогъэкӏуэкӏ. Милицэм сыхыхьэу си гъащӏэм зэуэ зихъуэжами, а сызыхуеджар сщыгъупщэркъым, пищащ абы. Толэ жыг хисахэр хэплъыхьурэ щӏыпӏэ жыжьэ здэщыӏахэм къришащ. Пщэдджыжьым жьыуэ къотэджри ахэр зэпеплъыхь, тхьэмпэхэр зригъэдзэкӏыурэ йоплъ, псы щӏегъэлъадэ, удз къехри, сыхьэтиблым и ӏуэхур иухауэ хадэм къокӏыж. Мис мыр псори къэпхын щхьэкӏэ къапщтэмэ километрищ мэхъур. Ауэ къэзбжати, километрищ арикӏ узыншагъэм щыщ зыри къыптехьэлъэкъым. Мыбы сыхьэт ныкъуэ ихьурэ псори мы къэсшыну. Пщыхьэщхьэкӏэ къэкӏуэжами, аращ занщӏэу здэкӏуэр, хущхъуэхэри и чэзум трекӏэ. Апхуэдэ дахагъэ къэбгъэщӏын папщӏэ уигури дахагъэкӏэ гъэнщӏауэ щытын хуейщ. А фӏыуэ илъагъу ӏуэху зыпэрытхэми хуэдэу, мы хадэми щиткӏэ и щхьэгъусэ Софият къыдеӏыгъ. Аращ, апхуэдэ цӏыху пэж гъащӏэм къыбгъурыту къыбдекӏуэкӏым, сытри пхузэфӏэкӏынущ, нэхъри сыт хуэдэ ӏуэхуми сытегушхуарэт жыпӏэу дунейм утетынущ. Толэ абыкӏэ и насыпщ. Хьэщӏэ кӏуапӏэщ я лъапсэр, ар дауикӏ зи фӏыщӏэр, ӏэфӏу пщафӏэ, гуапэу цӏыхухэр къезыгъэблагъэ унэгуащэращ. Мыбы щыхьэщӏауэ дыкъэкӏуарэт жызымыӏэ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Апхуэдизу мы унагъуэ дахэм къыщыпӏущӏэхэм я гур зэӏухауэ, къыпхуэгуфӏэхэу щытщи. Унагъуэр зэрехьэ, и хадэр дахэӏейщ, и ӏуэхухэр хъарзынэщ, езым и сабий цӏыкӏухэри дыщэм хуэдэщи. Абы нэ нэхъыкӏэ мыхъуу, и узыншагъэр пэлъэщу, тӏури зэгъусэу, Софи Толи зэгъусэу куэдрэ, куэдрэ Алыхьым игъэузыншэ, куэдрэ Алыхьым здигъэпсэу, абы дэри дригушхуэ, дэри фӏыгъуэкӏэ Алыхьым и ужьым дригъэт. Толэ милицэм щыхэтым къыдэлэжьахэр сыт хуэдэ ӏуэхури къыдаӏэту нобэр къыздэсым къыбгъэдэтщ, сыт хуэдэ махуэхэри зэдагъэлъапӏэу щытщ. Милицэм лэжьэхукӏэ, ну, Толикрэ сэрэ дгъэзэщӏа лэжьыгъэр зы мис уголовный розыскым щылэжьа Толэ участковэу лэжьащ, паспортнэ начальникыу лэжьащ, лэжьыгъэр зытэкъым, ауэ дауэдэу мыхъуамикӏ лэжьыгъэм зэман хуит дыщиӏэм де дызэхуэзэу, декӏуэкӏар жетӏыжу мыхуэдиз декӏуэкӏа. Унагъуэ тэмэм, я быныр тэмэмщ, я внук-внучкэр тэмэмщ, езыхэр тэмэмщ. Сыт абыхэм Алыхьым кӏыхь ищӏ, я гъащӏэр Алыхьым я узыншагъэ кӏыхь ищӏ. Цӏыху пэж, Толик, цӏыху тэмэм, укъигъэпэжынущ сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи. тэмэму убгъэдэтыну, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи дзыхь тебгъазэ хъунуэ щӏалэ тэмэму щытщ. Зыри зытримыгъакӏуэуэ, сыт хуэдэ къулыкъури егъэзэщӏа. Абы щхьа къэмынуэ мес общественнэ лэжьыгъэу футболым пыщӏауэ щытщи, футболри, ди район футболри къыдихыжащ, ди Налшык нэси нэсащ, футбол теухуауэ нобэ къыздэсым ари щимыгъэтауэ кърехьэкӏ икӏи мэлажьэ, тэмэмщ, цӏыхум фӏыуэ къалъагъу. Спортыр узыншагъэщ. Спортым дихьэх дэтхэнэ зыми и гум зэи ӏей илъынукъым. Абы узыншагъэм и мызакъуэу, гъэсэныгъэшхуи хэлъщ. Ди ныбжьыщӏэхэр хамэ щӏыпӏэхэм утыку ихьауэ щыслъагъукӏэ, фи фӏэщ фщӏы, ахэм я зэфӏэкӏым и лъэщагъым и мызакъуэу, я гъэсэныгъэми гу къылъатэу щытщ. Абы ди щхьэр лъагэу дегъэлъагъуж, апхуэдэ щӏэблэ узыншэ къытщӏэхъуэмэ, ди къэкӏуэнум зыкӏи дытешыныхь хъунукъым, жеӏэ куэд зылъэгъуа Анатолэ. Сэ си гъащӏэм къриубыдэу сызэрысабийрэ псори си гъащӏэр къызэрекӏуэкӏар сощӏэжри, си гъащӏэм тутын сефакъым. Уефэми спортым узыншэу ухэтыфынукъым ныкъуэдыкъуэ ухъунуэ. Гъащӏэми сыдекӏуэкӏыу, еджэнри сфӏэфӏу, лэжьыгъэри сфӏэфӏу ауэдэу дыкъэтэджа. Нэхъыжьхэм дагъэлъэгъуа, нэхъыжьым къыджаӏа хьэлхэр нобэ къыздэсми зыхэдна си гугъэкъым, тхузэфӏэкӏмэ сэбэп дохъу, тхузэфӏэмыкӏмэ зэран дымыхъуу щапхъэ дгъэлъагъуэу. Щӏалэгъуалэ иджыпсту куэду щыӏэ. Щӏалэгъуалэра къэкӏуэну псори зейри, ярэби, зы фӏы гуэр яхэтлъхьэфыну пӏэрэ, зы фӏы гуэр едгъэлъагъуфыну пӏэрэ, къыддэплъеину пӏэрэ жыпӏэу, мис апхуэдэуи догъэлъагъуэри, икӏи быдэу уи фӏэщ щӏы, сэ зэрыслъагъумкӏэ, махуэ къэсыху жыхуаӏэм хуэдэу щӏалэгъуалэм сахэтщ, спортым куэд щӏауэ сахэтщи, цӏыкӏуми сыкъецӏыху, инми сыкъецӏыху, сэри соцӏыхури, Зы щӏыпӏэ дей дэӏэпыкъуэгъу сыхъунумэ, дэӏэпыкъуэгъу сохъухэр. Ари ящымыгъупщэу къапщтэмэ, футболист куэд лъагъуэ дахэ тезгъувахэщ, тренер куэд лъагъуэ дахэ тезгъуващ. Футболист къапщтэу щытмэ, Исхаков Мурат жыхуаӏэр, ар си дей щыщӏидзащ. Заруцкий Саши си дей щыщӏидзащ. Красножан Юрий ар си дей щыщӏидзащ цӏэрыӏуэ хъуа тренеру нобэ къыздэсым икӏи ящыгъупщэкъым икӏи къыскӏэлъокӏуэхэр икӏи сащогъу. Абы цӏыху куэд спортым, футболым къызигъэцӏыхуащ. Цӏэрыӏуэ тренеру егъэлеяуэ Валерий Газаев жыпӏэми, Кучеревский Женя жыпӏэми, Корешков Сашэ жыпӏэми, Байдачный жыпӏэми а цӏэрыӏуэ. Ахэр зы къэмынэм сэ тӏэкӏу, Валерэ сэрэ нэхъыщӏэ сэ нэхърэ Газаевыр, ауэ я унагъуэми сыкӏуэу, си деи къакӏуэу пщӏэ зыхуэтщӏу, Спартакым сыщылажьэ зэманым щыгъуи дэӏэпыкъуэгъу къысхуэхъуу, Джэгун футболист щыдмыгъуэтым ахэр къыдэӏэпыкъуэгъу хуэдэу къызиту щытар. Футболым куэд къеубыдыр, футболым цӏыху куэд зрегъэцӏыхур, футболым щапхъэ куэд гъэлъэгъуэну урегъэхьэ. Аращи, зы махуи сыхущӏегъуэжакъым, иджыри сыхэтарэт, иджыри куэдрэ щӏалэгъуалэм сыхэтарэт, жысӏэу ауэдэ гукъыдэж сиӏи. Гукъыдэж ущиӏэр узыншагъэ ущиӏэра? Узыншагъэ уимыӏэмэ, зыми уригъэплъынукъыми, нобэ Сымыщӏэжу, сэ си ныбжьыр здынэсар сымыщӏэжу, мор мыхуэдиз тхыгъэ мэхъу жаӏэмэ, згъэщӏэгъуэнкӏи хъуну, ар апхуэдиз хъуура жысӏэу. Сэ абы нэхъ сынэхъыжьу сэ сызэрыхъур сщогъупщэжри. Спортым теухуауэ сыт уигу къинэжар щыжысӏэм, Толэ иригушхуэу, и нэгум зы гуфӏэгъуэ къищу жэуап къызитати, ар Аланием дыдэджэгуу канал нэхъыщхьэхэм къиту телевизоркӏэ къыщигъэлъэгъуэжаращ, жеӏэ абы. Мис абы щыгъуэ ди республикэм и цӏэр ди къэрал псом щыӏуащ, Бахъсэн къалэ цӏыкӏури зэрыщыӏэр къащӏащ, жеӏэ зи хэкур фӏыуэ зылъагъу Тут Анатолэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэу цӏыхубэм захуэзгъэзэну сыхуейт, сехъуэхъуну сыхуейт. Республикэм и махуэр къоблагъэри, абыхэмкӏи сехъуэхъуну захуэзгъэзэну сыхуейт. Нобэ мамыру дызэрыщытым хуэдэу, Нобэ щапхъэ къызэрыттрахым хуэдэу, нобэ ди цӏыхухэр зэрыдахэм хуэдэу, республикэр тхуэдэхэну, узыншэну, зэгурыӏуэныгъэмрэ мамырыгъэмрэ илъу илъэс куэдкӏэ а махуэм ирихьэлӏэну сохъуэхъухэр. Гъащӏэр дахэщ, купщӏэ гуэр иӏэу къэбгъащӏэмэ, ар нэхъ дахэж мэхъу, уи ныбжьыр зыхыумыщӏэу, уи ихъуреягъкӏэ лъэужь дахэхэр къыщыбнэу упсэумэ. Тут Анатолий Къэралбий и къуэ и гъащӏэр а зэрыжысӏа дыдэм ещхьу ирехьэкӏри, ди гуапэщ дяпэкӏи и мурадхэр къехъулӏэу, узыншэу куэдрэ псэуну. Сыщыджэгум де си ныбжьыр дэнэ нэсами сымыщӏэӏым.